Janx nyei waac naaic nyiemc nor, mbuo nyiemc nor maaih eix leiz gorngv mbuo zieqv duqv oc. Hnangv nor nyei, nyiemc nor mbuo nyiemc Tin-Hungh nor mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo hoc dauh zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz. Sienx Yesu mienh aah, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz oc. Maaih buo norm dorngx Ging-Sou, Lugaa Sou 6 zaang 46 yiemc, Cong-Mengh Sou oc, Cong-Mengh Waac 3 zaang 5 yiemc taux 6 yiemc, Lomaa Sou 14 zaang 8 yiemc. Zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv, mbuo maaih jaa-sic koi mbuo Ging-Sou yiem jaa-sic daaih oc. Liuz fai mbuo m'zing laaix deix mangc jienv guaax fangx linh yie doqc duqv mi'aqv hnangv nor. Lugaa Sou 6 zaang 46 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah, Ziouv, yaac mv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Ziouv m'joux waac naaic maaih eix leiz gorngv meih mbuoqc meih ei oc. Yesu ninh ganh naaic maaih eix leiz gorngv mbuo, maaih mienh camv naaiv ninh mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nyei, mv baac ninh mbuo mv ei jienv Yesu nyei waac zoux. Zien sic nor, mienh haih zoux hnangv nor, mv baac zien sic nor, Yesu mv zeiz zoux ninh mbuo Ziouv. Cong-Mengh Waac 3 zaang 5 yiemc taux 6 yiemc gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, oix zuqc zieqv duqv ninh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Lomaa Sou 14 zaang 8 yiemc, Mbuo ziangh se weic Ziouv ziangh, daic se weic Ziouv daic. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo ziangh fai daic, mbuo benx Ziouv nyei. Naaiv naaic zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem maengc naaic hnangv nor, mbuo ziangh fai mbuo daic, mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mbuo ziangh fai daic, mbuo zoux ei Ziouv oc. Eix leiz naaic hnangv nor, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo se mangc muonc Ging-Sou oc. Ziouv aah, Yesu Giduc se zoux maanc muotc nyei Ziouv. Hnangv Baulo gorngv nor, se gorngv yie mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, yie mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, yie mbuo ziouc duqv njoux, Zaangc Diex. Duqv njoux nyei mienh, yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo sienx Ziouv, mv baac yie mbuo mbuoqc Ziouv, yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, yie mbuo ei Ziouv nyei waac, yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo duqv zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei hatc maaz yiem yie mbuo nyei maengc. Duqv njoux nyei mienh, yie mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv nyei hatc maaz mv daan gorngv yiem yie mbuo maengc, Ziouv nyei hatc maaz gunv jienv nyungc-nyungc nzengc. Yie mbuo yaac zieqv duqv Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem Ziouv nyei waac, yiem yie mbuo zoux nyei diuh diuh jauv, nyungc-nyungc sic, zanc-zanc yie mbuo zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac, oix zuqc bangc kaux Ziouv, oix zuqc ei Ziouv, oix zuqc muangx Ziouv, yaac zuqc gan longx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo zuqc maaih hnyouv dingc hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo ziangh fai yie mbuo daic, mv gunv yie mbuo ziangh fai yie mbuo daic, yie mbuo se benx Ziouv nyei naamh nyouz, benx Ziouv nyei mienh. Yie mbuo gengh hiuv duqv dingc naaic hnangv nor nyei fai? Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Singx Lingh njiec dingc bun yie mbuo maaih hnyouv haih hiuv duqv hnangv nor. Weic naaic yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ging-Sou naaic ninh biux mengh oc, ninh biux mengh Ziouv nyei hatc maaz. Ging-Sou naaic buangv nzengc yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou naaic biux mengh taux Ziouv nyei hatc maaz. Ziouv nyei waac naaic heuc sienx Yesu nyei mienh nyiemc ninh, zieqv duqv ninh nyei hatc maaz, yaac heuc sienx Yesu nyei mienh mbuoqc ninh nyei lingc caux ninh nyei leiz. Naaic nqaengc gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc nyei. Mbuo buatc Ziouv nyei hatc maaz mengh yiem ninh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc. Ninh zeix nyungc-nyungc nyei ziangh hoc, yiem Tin Deic Douh Sou 1 zaang 1 ninh gorngv, dongh cor Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, bun mbuo buatc taux gorngv ninh nyei hatc maaz. Mbuo buatc ninh nyei hatc maaz yiem ninh liepc nyei ngaengc waac caux I^saa^laa^en Mienh caux ninh nyei naamh nyouz. Yiem Matv^tai Sou Yesu ganh gorngv, yiem lungh yiem ndau yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Hnangv naaic Yesu mienh oc, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz, zieqv duqv yaac nyiemc. Mv daan gorngv zieqv duqv hnangv, mv baac mbuo zuqc nyiemc yaac mbuoqc ninh, zoux ninh, bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, gunv mbuo zoux nyei nyungc sic. Mbuo baamh mienh hnangv haaix nor haih biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz? Mbuo hnangv haaix nor haih nyiemc Ziouv, nyiemc Yesu? Mbuo haih zieqv duqv gorngv oc, Ziouv nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haaix nor ziangh, haaix nor zoux biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz? Singx Nzung Sou 95 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc gorngv, Daaih maah! Mbuo oix zuqc puoqv njiec baaix ninh. Mbuo oix zuqc gueic njiec zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc ninh benx mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo se ninh nyei miev-ciangv nyei baeqc fingx, yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei ba'gi yungh. Mbuo buatc nqaengc gorngv oc. Weic naaiv jienv nyei, mbuo nyei maengc naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh, mbuo oix zuqc hnangv Yesu ganh gorngv nor, oix zuqc haiz, oix zuqc muangx Ziouv nyei qiex. Yesu gorngv, Yie nyei ba'gi yungh, mv daan gorngv muangx, mv daan gorngv haiz, mv baac ei jienv yie. Zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz nyei mienh muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei lingc, ei Ziouv nyei leiz. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Hnangv yie loc gorngv nor, maaih mienh camv nor gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Sienx Yesu caux ei Yesu yaac ganh nyungc nyei. Sienx Yesu caux gan Yesu yaac ganh nyungc nyei. Mbuo muangx orqc, mbuo muangx Yesu fai mbuo ei Yesu yaac ganh nyungc nyei. Maaih mienh ninh mbuo gorngv ninh muangx Ging-Sou nyei, mv baac ninh mv ei Ging-Sou nyei waac. Ei Ziouv nyei waac se nqaengc nyei yietc nyungc mbiuv, gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hatc maaz yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz. Mv gunv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei, mbuo ginv nyei, nyungc-nyungc naaic, Tin-Hungh nyei hatc maaz naaic oix zuqc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic mbuo zuqc mangc muonc deix orqc. Da'yietv jiex nyungc yie gorngv muonc deix, zieqv duqv Ziouv se zieqv duqv ninh nyei hatc maaz. Mbuo oix zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz naaic, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv orqc. Mbuo gorngv taux Ziouv hatc maaz naaic, Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei, Yesu se zoux Ziouv. Gong-Zoh Sou da'10 zaang 36 yiemc gorngv Yesu Giduc zoux maanc muotc nyei Ziouv. Se gorngv Yesu zoux Ziouv, maaih eix leiz gorngv mbuo zieqv duqv ninh, mbuo zieqv duqv ninh hatc maaz yiem mbuo nyei maengc, mbuo se heuc ninh zoux Ziouv. Mv se gorngv ninh mv zeiz zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo mv haih gorngv Ziouv joux waac. Mbuo haih gorngv Ziouv joux waac mv baac naaic mv zeiz zien eix leiz bun taux mbuo. Se gorngv mbuo mv mbuoqc ninh, mbuo mv muangx ninh, mbuo mv ei ninh nyei waac. Maaih eix leiz gorngv mbuo mbuoqc ninh, mbuo gorngv heuc ninh zoux Ziouv naaic, maaih eix leiz gorngv, Yie mbuoqc meih nyei waac, yie mbuoqc meih zoux Ziouv gunv yie maengc, yie ei nzengc meih nyei waac. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv naaiv orqc, mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc, mbuo heuc Yesu zoux Ziouv benx gorngv nyei waac hnangv, mv zeiz ziangh nyei maengc yiem sic. Maaih eix leiz gorngv maaih mienh mbuo haih heuc Yesu zoux Ziouv nyei, mv baac Yesu mv zeiz zien zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu. Maaih mienh haih gorngv ninh mbuo benx Yesu nyei mienh nyei orqc, ninh mbuo haih gorngv ninh mbuo benx Yesu mienh, mv baac Yesu gorngv ninh nyei mienh orqc, oix zuqc ei jienv ninh nyei waac zoux. Haiz ninh nyei qiex yaac ei jienv ninh zoux. Maaih mienh haih heuc Yesu zoux Ziouv, zoux Ziouv nyei, mv baac Yesu gorngv leih nqoi yie mv hiuv duqv ninh mbuo. Weic naaiv jienv gorx mv zeiz gorngv orqc, mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv, o, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei waac. Heuc Yesu zoux Ziouv naaic, mv horpc zuqc benx gorngv guenx nyei waac. Hnangv da'yietv Bide Sou da'3 zaang 15 yiemc gorngv nor, Yiem meih mbuo nyei hnyouv meih mbuo oix zuqc taaih Giduc bun ninh zoux Ziouv. Naaiv hnangv nor, yiem mbuo nyei gorqv-zeic nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh oix zuqc zieqv duqv, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Mv daan gorngv mbuo zieqv duqv, mbuo taaih duqv aqv, mbuo zuqc bun ninh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, mbuo gox baan naaic mv zuqc porv mengh taux Ziouv joux waac nyei eix leiz. Gorngv mbuo haiz taux gorngv maaih mienh ninh mbuo zoux gong maaih gong-ziouv, maaih mienh maaih biauv heuc biauv-ziouv, m'deix biauv-ziouv, gong-ziouv fai maaih ziex nyungc ziouv, laangh ziouv fai orqc, maaih camv nyei. Mv gunv gorngv ninh mbuo zoux ziouv mv baac mienh mv muangx ninh mbuo maaih nyei. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, se gorngv mbuo heuc Ziouv, heuc Yesu zoux mbuo Ziouv, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac, mbuo zuqc ei ninh nyei waac, oix zuqc mbuoqc ninh nyei waac. Hnangv Baulo gorngv jienv mengh nyei orqc, mbuox Lomaa Zingh nyei mienh oix zuqc zanc-zanc zieqv duqv Ziouv nor, ninh gorngv, Meih mbuo ziangh se weic Ziouv ziangh. Mbuo muangx Ziouv joux waac, mbuo ziangh se weic Ziouv ziangh. Naaiv zieqv duqv ninh hatc maaz yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Daic yaac weic Ziouv daic. Hnangv naaic maiv gunv mbuo nangh fai mbuo daic orqc, benx daic nyei mienh, mbuo benx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih, weic oix zoux ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh nyei Ziouv. Yesu naaic ninh zoux Ziouv, mv gunv gorngv ninh mv zeiz zoux mbuo Ziouv, ninh zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ninh zoux ziangh caux daic mienh nyei Ziouv. Mbuo se Tin-Hungh nyei mienh, weic ninh zeix mbuo daaih, maaih ninh fangx zeiv. Ninh aengx zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo sienx ninh, ninh heuc mbuo zoux, mbuo heuc ninh zoux Ziouv, maaih leiz gorngv mbuo zieqv duqv. Mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Weic dauh doic mienh zoux zuiz, mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Mv baac weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei, mbuo haih nzuonx daaih sienx kaux ninh. Mbuo heuc ninh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo za'gengh oix zuqc mbuoqc ninh, zieqv duqv ninh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Maaih mienh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu oc, mv baac ninh mv mbuoqc Yesu nyei waac naaic, hnangv haaix sienx Yesu? Naaiv zorqv mbuo gengh zien zaah taux mv joux waac naaic, zaah taux Ziouv mv joux waac naaic oc, mbuo ziangh nyei maengc mv doix-diuc. Se gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaic mbuo mbuoqc ninh nyei fai? Mbuo muangx ninh nyei fai? Ninh gengh gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Ninh nyei waac maaih hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv ninh nyei waac mv maaih hatc maaz, mbuo mv muangx ninh nyei waac naaic, ninh hnangv naaiv zeiz zoux mbuo nyei Ziouv? Naaic mv haih oc, hnangv nor nyei. Wuov nzunc hnoi nor, Yesu ninh mv daan gorngv zoux Ziouv. Yesu jiex daaih ih zanc nqa'haav yietc liuz zoux Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv dauh dauh oix zuqc nyiemc Yesu Giduc zoux Ziouv, ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh. Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 11 yiemc. Mv gunv ih zanc mv nyiemc, mv zieqv duqv, mv mbuoqc Tin-Hungh, mv muangx ninh nyei waac, mv ei ninh nyei waac, maaih hnoi ninh mbuo oix zieqv duqv Yesu se Ziouv. Taux setv mueiz nyei hnoi ninh mbuo zieqv duqv, mv gunv gorngv ninh mbuo mv sienx, mv baac ninh mbuo zieqv duqv oc, dongh ninh mbuo zuqc dingc zuiz nyei hnoi. Zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem maengc se nyiemc Ziouv fai mbuoqc Ziouv nyei hatc maaz, yaac nyiemc Ziouv gunv nyungc-nyungc dongh ninh mbuo zeix daaih nyei oc. Tin-Hungh zeix daaih nyei mbuo nyiemc mbuoqc ninh. Zien nor, zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz fai nyiemc Ziouv se benx Yesu mienh nyei yietc nyungc sienx fim nyei gorn-ndoqv. Mbuo nyei sienx fim gorn-ndoqv, mbuo sienx Yesu mienh naaic, gorngv mbuo mbuoqc Ziouv nyei waac, mbuo muangx Ziouv nyei waac, zieqv duqv Ziouv nyei waac, zieqv duqv hatc maaz. Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mbuo mv zieqv duqv naaic naaic, ninh mv haih zeiz mbuo nyei Ziouv nyei aqv. Weic zuqc oc, mbuo zieqv duqv caux nyiemc gorngv Tin-Hungh se zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, ninh goux nyungc-nyungc, ninh gunv nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, mbuo zieqv duqv naaic. Mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem maengc, dongh mbuo buoqc zaangc ninh, dongh mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei ninh nyei waac, dongh mbuo bungx hnyouv ninh, dongh mbuo ei, mv daan gorngv bungx hnyouv ninh hnangv, mbuo ziangh caux zoux. Ging-Sou nyei waac gorngv diuh diuc jauv nyungc-nyungc sic ei jienv Ziouv. Naaiv ninh zoux mbuo nyei Ziouv naaic hnangv nor oc. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, meih mbuo zoux oc, meih zoux nyei biux mengh taux gorngv meih sienx fai mv sienx. Meih zoux nyei biux mengh haaix dauh zoux meih nyei Ziouv. Yesu gorngv oc, ninh hnangv naaiv gorngv. Yesu ninh gorngv taux ninh gorngv, gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv naaic mv gaux aqv. Maaih deix mienh ninh gorngv, Ov, zeiz lorqc, yie daux gaux yie gorngv, Ziouv aac, yie heuc ninh zoux Ziouv nyei. Yie gorngv yie sienx Yesu nyei, naaic mv gaux orqc. Weic zuqc gorngv meih zoux, Yesu zoux meih Ziouv naaic mv gaux. Meih zoux nyei bun cing haaix dauh zoux meih Ziouv. Yesu ninh gorngv jienv mengh oc, mbuo haaix nor ziangh, mbuo haaix nor zoux naaic bun cing gorngv haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Se gorngv Tin-Hungh zoux meih Ziouv naaic, meih ziangh meih zoux naaic, meih zoux doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Meih maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh waac, maaih hnyouv lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem meih nyei maengc. Tin-Hungh gunv meih nyei hnyouv. Jienv gorqv naaiv mbuo naaic gaax naaiv, Tin-Hungh zoux Ziouv gunv yie nyei maengc nyei fai? Fai yie ganh zoux Ziouv gunv yie ganh? Liuz mbuo naaic gaax, mbuo maaih haaix norm dorngx yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc? Liuz mbuo ganh gunv mbuo ganh. Maaih camv nyei oc, maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo bun diuh nyungc zoux Ziouv yiem ninh mbuo maengc. Haaix nyungc daaih ndaangc Tin-Hungh, wuov nyungc benx meih nyei zienh mi'aqv. Wuov nyungc benx Ziouv gunv meih mi'aqv. Se gorngv meih mv bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem meih nyei maengc. Weic naaiv sienx Yesu mienh oc, mbuo hiuv duqv nyei oc, haaix nyungc gauh jienv bun meih? Haaix nyungc gauh jienv bun meih, meih maaih ziangh hoc bun wuov nyungc. Haaix nyungc gauh jienv bun meih, meih maaih zinh nyaanh bun wuov nyungc. Wuov nzunc hnoi da'nyeic nyungc oc, mbuo naaic gaax hnangv haaix nor haih zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem yie nyei maengc naaic. Yie hnangv haaix nor haih zieqv duqv? Yie oix zieqv duqv Tin-Hungh, yie oix nyiemc Tin-Hungh. Cong-Mengh Waac 3 zaang 6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv fai nyungc-nyungc, nyungc-nyungc sic, nyungc-nyungc mbuo buangh nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix zuqc nyiemc ninh. Nyiemc ninh oc, diuh diuh jauv fai nyungc-nyungc sic oix zuqc nyiemc Ziouv, oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz. Zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz gunv jienv nyungc-nyungc. Mbuo haih nyiemc Ziouv fai haih zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Da'yietv jiex nyungc naaic, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac oc. Mbuo zuqc sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei waac. Sienx oc, zeix mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, zaangc zeix wuov dauh Ziouv. Mbuo mv zeiz zaangc zeix daaih ga'naaiv, mbuo zaangc zeix nyungc dauh Ziouv. Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc gorngv, se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh. Mbuo sienx naaic nyei fai? Mbuo sienx gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei fai oc? Mbuo hnangv haaix gorngv zaangc Tin-Hungh, se gorngv mbuo mv sienx gorngv gengh maaih Tin-Hungh? Ging-Sou gorngv haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh. Mbuo haiz maaih deix mienh ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh nor, ninh benx Yesu mienh, ninh gorngv, maiv duqv gengh maaih Tin-Hungh. Hnangv naaic meih hnangv naaiv sienx oc, meih zungv mv sienx Tin-Hungh nyei waac. Ninh gorngv nyei waac zungv sienx. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh meih zungv cai ninh. Naaic meih hnangv nor sienx ninh. Maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem maengc. Mv baac maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo mv nyiemc Ziouv yiem diuh diuh jauv, yiem nyungc-nyungc sic. Maaih leiz gorngv ninh mbuo gorngv ninh sienx Yesu nyei, mv baac diuh diuh jauv, nyungc-nyungc sic ninh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh ndaangc, ninh mbuo lorz diuh nyungc. Da'hnangv mbuo qiemx zuqc dorngx buoqc zaangc nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou ninh gorngv diuh diuh jauv, nyungc-nyungc sic, mbuo zuqc nyiemc ninh, oix zuqc mbuoqc ninh, oix zuqc muangx ninh, oix zuqc ei ninh, oix zuqc mbuoqc ninh hatc maaz. Hnangv nor mbuo hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mv baac ninh mv haih liuc leiz dorngx bun mbuo fai? Mbuo sienx gorngv, o, Tin-Hungh zungv liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem aqv, mv baac zuov jienv Tin-Hungh mbenc mbuo nyei maengc. Tin-Hungh oix mbenc mbuo maengc daaih bun mbuo haih mingh dorngx daaih horpc nyei. Hnangv mbuo zueiz naaiv deix don nor oc, jiex daaih norm buoqc zaangc Janx siou ninh mbuo don, mbuo aengx duqv siang-don daaih zueiz. Tin-Hungh liuc leiz ziangx mi'aqv. Mbuo zuqc buatc yietc kang yietc kang Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh buoz-dauh zoux nyei gong, mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Maaih camv gorngv Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh zanc-zanc zoux gong, mv baac mbuo zieqv mv duqv, weic zuqc mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh. Naaiv jienv gorngv mbuo, bun mbuo mangc taux naaic sienx Tin-Hungh, sienx ninh nyei waac Ging-Sou, yiem nyungc-nyungc sic mbuo nyiemc ninh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc, horpc zuqc yienc nzengc nyungc-nyungc mbuo zoux nyei yiem mbuo nyei maengc. Yie loc gorngv mbuo mv haih sienx cing-nzengc nyei Tin-Hungh liuz mingh baamz zuiz. Mbuo mv haih sienx cing-nzengc Tin-Hungh nyei naaiv Ging-Sou orqc, liuz mv benx goiv yienc nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh gorngv jienv orqc, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Naaiv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo buatc Tin-Hungh siang-zeix nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Biux mengh taux gorngv mbuo benx, mv daaih gorngv benx siang-zeix daaih nyei, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, zorqv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo zuqc maaih siang-cih cunx ndorqc. Mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei, mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc hiuv duqv Ziouv zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Mv zeiz gorngv maaih mienh mangc mbuo nor mbuo yienc hnangv orqc. Liuz mbuo buatc taux jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv, mbuo yiem mbuo nyei deic-bung orqc, mbuo nyei saengv nyei jien, ninh yiem wuov jiex domh ziuh orqc, yiem Washington DC, ninh nzuonx ninh naaiv mbuo nyei saengv California naaiv orqc. Liuz ninh nzuonx jienv orqc, ninh laaic duqv maiv haaix dauh mangc ninh nor, ninh koi ninh nyei iPad daaih mangc ga'naaiv waaic nyei sic. Liuz maaih mienh yiem ga'hlen buatc ninh hnangv nor mangc orqc, o, meih zoux jien, ninh aamx jienv fangx orqc, bungx cuotv daaih liuz, mv zuqc hnoi buangv nzengc mi'aqv. Ninh gorngv, meih zoux jien mienh, meih hnangv naaiv zoux sic naaic mv benx nyei mienh. Ninh laaic duqv maiv haaix dauh buatc ninh naaic, ninh zueiz jienv ninh gorngv, yie zoux gong nzuonx zueiz jienv naaic cingx daaih laaic duqv maiv haaix dauh buatc. Mv baac ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh gorngv mv maaih mienh buatc mbuo nor, mbuo zoux nor mv benx nyungc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei, zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv zanc-zanc mangc jienv mbuo. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv nyei m'zing mangc jienv longx nyei caux orqv nyei. Weic naaiv mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih nyiemc Ziouv fai haih zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo taaih Ziouv yaac ziangh weic Ziouv duqv njang-laangc. Yiem meih zoux nyei diuh diuh jauv, mbuo zuqc nyiemc ninh. Mbuo nyiemc ninh weic mbuo taaih ninh. Mbuo nyiemc Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz naaic weic zuqc mbuo taaih ninh. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 31 gorngv, maiv gunv mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo zuqc ziangh nyungc-nyungc mbuo zoux nyei faix-fiuv sic yiem nyanc hopv nyei jauv, hopv wuom jauv, nyanc hnaangx nyei jauv, mbuo zungv zuqc zoux daaih bun mienh taaih Tin-Hungh. Dieh nyungc gauh jienv jiex, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc daaih bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv se zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem maengc naaiv hnangv nor. Taaih Ziouv bun ninh gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Taaih Ziouv nyei mienh aah, bun Ziouv gauh jaaix jiex nyungc-nyungc yiem maengc, gauh maaih jaax-zinh jiex, gauh jienv jiex, gauh longx jiex nyei nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei, mbuo weic taaih ninh. Naaiv zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Weic mbuo gorngv mbuo se Yesu mienh, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, ziangh nyei, oix zuqc zuangv ninh, oix zuqc zuotc ninh nyei nyungc. Naaiv hnangv gingx nor. Gingx naaic mbuo dorh daaih mangc nor, mbuo dorh daaih mangc gingx aengx taux mbuo ganh. Gingx naaic ninh aengx oc, fih hnangv nyei. Mbuo jienv nyei oc, mbuo ziangh caux mbuo zoux nyei oc, oix zuqc aengx taux gorngv naaic mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz, benx Yesu nyei mienh. Mbuo ziangh nyei biux mengh Ziouv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Ziangh nyei biux mengh gorngv Ziouv jienv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo hnamv taux naaic mbuo hiuv duqv aqv. Naaiv mv zuqc gorngv taux nyei oc. Mbuo mangc gaax mbuo haaix nyungc jienv fai mv jienv naaic. Corc mbuo maaih qangx zuqc ginv oc, mingh lorz Tin-Hungh fai mingh lorz dongh mbuo oix nyei, haaix nyungc gauh jienv mbuo hiuv duqv mi'aqv. Haaix nyungc zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hiuv duqv mi'aqv. Haaix nyungc maaih hatc maaz yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hiuv duqv mi'aqv. Mbuo haih nyiemc Yesu zoux Ziouv, haih zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc, se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo se benx siang-zeix daaih nyei mienh. Ih zanc mbuo ziangh nyei maengc, mbuo ziangh weic Ziouv, mv zeiz weic ganh. Gaa^laa^tie Sou da'2 zaang 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie caux Giduc juangc maengc ziangh oc. Ninh gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax. Baulo gorngv, juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc yie ziangh jienv wuov dauh se mv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc se duqv ziangh weic zuqc yie sienx Yesu nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev ninh maengc wuov dauh. Ninh gorngv eix leiz nor, weic zuqc Yesu siev ninh nyei maengc weic mbuo, Yesu daic weic mbuo. Ih zanc mbuo mv zeiz ziangh weic mbuo ganh, mbuo ziangh weic Tin-Hungh. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Mbuo mv zuqc ziangh weic mbuo ganh, mbuo zuqc ziangh weic Yesu Giduc. Naaiv se zieqv duqv Yesu nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih eix leiz naaic hnangv nor ziangh orqc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, se gorngv mbuo zieqv duqv maaih dauh mienh daic weic mbuo liuz, mbuo hnangv nor ziangh weic ninh. Maaih mienh camv ninh mv hiuv duqv ninh gorngv, O, yie mbuo sienx Yesu nor, ninh mv hiuv duqv gorngv sienx Yesu naaic haaix nyungc eix leiz. Mbuo sienx gorngv Yesu doz benx da'baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc da'baamh mienh, yiem ziepc nzaangc jaax daic liuz da'faam hnoi nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx, mv lauh ninh nzuonx daaih dorh mbuo. Mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zuov jienv ninh, mbuo ziangh naaic hnangv nor ziangh. Weic mbuo benx ninh naamh nyouz, mbuo maaih ninh nyei juoqc setv fiem-fingx, mbuo zuqc ziangh hnangv nor ziangh, zieqv duqv ninh. Hnangv naaic orqc, da'faam nyungc, Yesu mienh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz, zieqv duqv Ziouv nyei waac nyei hatc maaz, mbuo hnangv nor hnoi-hnoi, hnoi-hnoi mbuo hnangv nor ziangh orqc, yiem mbuo nyei maengc biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Mbuo zoux nyei, ziangh nyei, biux mengh taux haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, Tin-Hungh fai ganh zoux Ziouv gunv ganh nyei maengc. Zieqv duqv gorngv orqc, ziangh fai daic, yiem Ziouv nyei hatc maaz. Lomaa Sou 14 zaang da'8 ninh gorngv, mbuo ziangh se weic Ziouv ziangh, daic se weic Ziouv daic. Hnangv naaic maiv gunv mbuo nangh fai daic, mbuo benx Ziouv nyei. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hatc maaz hnangv nor, mbuo duqv ziangh, mbuo duqv daic, mbuo maaih diemv-diemv qiex Tin-Hungh bun mbuo maaih daaih, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz hnangv nor nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv nor zieqv duqv nor, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zuqc saauv ganh nyei hoic-nyieqc. Hnangv E^fe^so Sou gorngv nor, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic gengh orqv haic, mbuo zuqc longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Yiem diuh diuh jauv nyungc-nyungc sic, dongh mbuo zoux nyei ziangh nyei, mbuo zuqc nyiemc Ziouv, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz. Mbuo zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz, mbuo yaac bungx hnyouv Ziouv, bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac dorh mbuo, goux mbuo, beu mbuo, njaaux mbuo. Mbuo jorm hnyouv a'hneiv Ziouv nyei waac. Zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz naaic hnangv nor. Yesu nyei mienh zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz weic ninh mbuo bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac yienc ninh mbuo nyei maengc. Maaih hnyouv mbuoqc Singx Lingh, bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv, bun Singx Lingh fioux nzaaux dorh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Se gorngv Singx Lingh hnangv nor zoux orqc, hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'4 zaang da'3 yiemc taux da'5 yiemc, Tidatc Sou da'2 zaang 11 yiemc taux 14 yiemc, mbuo zuqc bun Singx Lingh longc Ziouv nyei waac zorc mbuo, yaac ziux bieqc mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei orqc, mbuo nyei maengc mbuo guon jienv mv bun Tin-Hungh njang ziux. Ging-Sou gorngv Ziouv nyei waac se hnangv dang nor ziux mbuo. Maaih camv nyei ninh mbuo mv bun Tin-Hungh nyei waac ziux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac. Mv haih doqc wuov deix mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh orqc, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei waac, mbuo hiuv duqv ninh nyei hatc maaz. Singx Lingh naaic ninh longc Ziouv nyei waac orqc, mv daan gorngv bun mbuo haih buangv hnyouv, fioux mbuo nyei maengc, haih nzaaux mbuo, haih dorh mbuo yiem naaiv seix zaangc. Mv baac bun mbuo Tin-Hungh orqc, Singx Lingh haih longc ninh nyei waac, Tin-Hungh nyei waac zorc mbuo. Mv daan naaiv bun mbuo haih goiv yienc, goiv hnyouv guangc zuiz, liuz za'gengh yangh horpc zien jauv. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong naaic, mbuo baamh mienh mbuo mv maaih qaqv zoux, mbuo mv haih yienc, mbuo mv haih zoux, mbuo kungx haih daic yiem zuiz. Weic naaiv mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc nyiemc Ziouv orqc, zanc-zanc yaac caux Ziouv jiu tong. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo mv haih gorngv mbuo lauh lauh mbuo muangx nzunc Ziouv waac fai doqc nzunc Ziouv waac liuz nor mbuo gorngv naaic gaux bun mbuo orqc. Mbuo gengh zuqc zanc-zanc Ziouv caux mbuo gorngv waac naaic tong taux Ging-Sou. Mbuo caux Ziouv gorngv waac naaic tong taux daux gaux. Hnangv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 17 yiemc. Yiem naaiv da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou naaiv hnangv gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Daux gaux naaic mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac, mv zeiz gorngv daux gaux zuqc nqipv jienv m'zing. Mbuo niouv cie mbuo yaac haih caux Ziouv gorngv waac nyei. Mbuo haaix ndau mbuo haih caux Ziouv gorngv waac. Nzunc baav mbuo gorngv cuotv mbui nyei, nzunc baav mbuo gorngv cuotv daaih yiem mbuo nyei hnyouv caux Ziouv gorngv waac. Mv baac fih hnangv yaac nzunc baav naaic mbuo muangx doz fai ni haiz mbui nyei, nzunc baav mbuo ganh doqc doz sekv nyei, Ziouv caux mbuo gorngv waac. Mbuo oix Ziouv caux mbuo gorngv mbui yaac mbuo bungx mbui daaih muangx. Mv baac mbuo oix Ziouv caux mbuo gorngv waac nzieqc nzingx nyei, mbuo ganh mangc jienv sou doqc taux Tin-Hungh nyei waac. Jienv gorx yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, ninh gorngv mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor hnangv, Ziouv naaic ninh biux mengh ninh hatc maaz yiem ninh nyei waac. Weic naaiv mbuo se daaih oix zuqc doqc Ging-Sou, weic zuqc mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz naaic, mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac, weic zuqc ninh nyei hatc maaz naaic ninh biux mengh yiem ninh nyei waac. Ziouv biux mengh ninh nyei hatc maaz yiem ninh nyei waac, mbuo oix zuqc gapv zunv caux jiu-baang doic hoqc ninh nyei waac. Hipv^lu Sou da'ziepc zaang 24 yiemc taux 25 gorngv, mbuo yaac oix zuqc hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic. Ninh gorngv mbuo zuqc gapv zunv daaih mangc gaax mbuo hnangv nor laanh ceix laanh, laanh tengx laanh, laanh fongv laanh, laanh hnangv nor zoux haaix nyungc oc. Oix zuqc laanh mangc gaax hnangv haaix nor laanh tengx laanh, yietc zei haih hnamv laanh, yietc zei haih zoux longx nyei sic, yietc zei haih gan longx Tin-Hungh. Ninh gorngv oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix. Mbuo mienh waac gorngv oix zuqc gapv zunv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, oix zuqc gapv zunv daaih taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Maiv dungx guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuqc nyei hnoi taux fatv aqv. Yie buangh zuqc deix mienh oc, ninh mbuo, yie naaic gaax mbuo ih zanc buoqc zaangc, ninh gorngv ninh mbuo mv mingh buoqc zaangc. Mv baac camv nyei oc, weic zuqc mbuo guangc guenx mienh hnangv nor nyei. Haaix nyungc baac mbuo zoux guenx mienh hnangv nor mi'aqv. Mbuo yietv guangc guenx nor, mbuo nyei hnyouv yietv ngaengc deix, mbuo nyei hnyouv yietv leih go deix nor, mbuo guenx mi'aqv oc. Mbuo zuqc daaux nzuonx daaih, daaux nzuonx daaih mbuo zuqc kuinx mienh oc. Daaih, mv daan gorngv kuinx mienh daaih zieqv duqv Tin-Hungh, daaih mbuoqc Tin-Hungh nyei hatc maaz, daaih mbuoqc Tin-Hungh waac, daaih muangx Tin-Hungh waac. Muangx Tin-Hungh waac daaih buoqc zaangc naaic benx nyungc muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ziouv siemv zuqc nyei hnoi taux fatv aqv. Weic zuqc Ziouv aengx daaih nzunc taux fatv aqv. Ih hnoi aengx gauh fatv deix a'hnoi oc. Hnangv naaic mbuo zuqc ging jienv, oix zuqc hnangv biaa dauh guai nyei m'sieqv dorn nor, zuov jienv Ziouv, mbungh jienv, dorh jienv dang, dorh jienv youh, bun Singx Lingh zoux gong yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Youh naaic eix leiz naaic fangx naaic hnangv nor, yiem buangv mbuo hnyouv zoux jienv gong. Se gorngv mbuo mv bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv naaic, mv gunv gorngv ga'nyiec deix baav mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac mbuo hnyouv haih namx, mbuo hnyouv haih ndortv, haih nzengc youh. Da'hnangv dang nor, buatc yietc norm domh dang, mv baac mangc mv buatc gu'nyuoz nor, mv maaih youh yiem gu'nyuoz mi'aqv. Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yaagorpc Sou da'feix zaang da'cietv ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux ndutv meih. Zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz naaic hnangv nor oc. Yaagorpc ninh nzutv zunv daaih gorngv, mbuoqc Tin-Hungh gunv mbuo. Maaih camv nyei mbuo sienx Yesu mienh mv baac mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh oc. Mbuoqc Tin-Hungh gunv se zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz, nyungc-nyungc nyiemc Ziouv nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor, mbuoqc Tin-Hungh gunv. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, nqaengc jiex jienv jiex mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu mienh aqv, mbuo mbuoqc Yesu gunv nyei fai, mbuoqc Tin-Hungh gunv mbuo nyei fai, mbuoqc ninh nyei waac gunv mbuo nyei fai, fai Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv mengh mv baac mbuo zoux doix-dekc Ging-Sou nyei waac. Naaic mbuo mv mbuoqc ninh nyei waac gunv. Weic zieqv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. Maaih mienh mv zieqv duqv Tin-Hungh se Tin-Hungh. Zeix ninh mbuo daaih wuov dauh ninh mbuo yaac mv zieqv duqv. Weic naaic ninh mbuo mv haih ziangh weic dongh zeix ninh mbuo daaih wuov dauh, weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv. Benx Yesu nyei mienh fai zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh naaic, nyiemc Ziouv nyei mienh yiem diuh diuh jauv. Zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem ninh mbuo nyei maengc, yiem nyungc-nyungc sic. Baulo nyei maengc ninh zoux nyungc zeiv oc, ninh sienx baac Yesu hnangv. Zinh ndaangc ninh lorz qangx hoic Yesu nyei mienh, mv baac dongh Yesu njoux ninh wuov zanc, ninh sienx baac Yesu, dongh sienx baac dongh norm ziangh hoc hnangv. Ninh jiez sin daaih, ninh ndorpc njiec jiez sin daaih, ninh gorngv, Ziouv aac, naaiv mv zeiz za'bouc, ninh gorngv, Ziouv aac, yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Fai gorngv, Ziouv aac, meih oix yie zoux haaix nyungc? Ninh heuc Ziouv naaic, ninh mv zeiz gorngv za'bouc nyei naaic. M'joux waac naaic, yiem Janx-Gikc waac naaic, Ziouv naaic, ninh gorngv ninh jiez gorn da'yietv jiex nyungc ninh sienx Yesu oc, ninh zieqv duqv gorngv Yesu zoux Ziouv gunv ninh, ninh zoux wuov dauh bou. Weic naaiv Baulo ninh fiev Ging-Sou oc, Yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou, yie Baulo, Tin-Hungh nyei bou, norm-norm dorngx. Mv baac naaiv nyungc bou naaiv yiem Janx-Gikc waac dongh benx aiv jiex nyei bou, dongh mienh bieqc gaengh, dongh bou aiv jiex nyei bou, tengx mienh nzaaux zaux. dongh nyungc bou. Ninh gorngv ninh zoux Yesu nyei bou. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, Ziouv aah! Yie oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Gong-Zoh Sou 22 zaang da'10 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh heuc Yesu zoux Ziouv biux mengh ninh mbuoqc Yesu. Ninh zieqv duqv Yesu nyei hatc maaz yiem ninh nyei maengc. Ninh zieqv duqv Yesu nyei hatc maaz, mv daaih gorngv yiem ninh maengc hnangv, ninh fungx nzengc ninh nyei maengc bun Tin-Hungh. Mbuo buatc lorqc, yiem naaic mingh wuov douc Baulo zoux taux Tin-Hungh nyei gong taux ninh nzuonx seix, mv gunv ndongc haaix baac mbuo doqc taux ninh zingh ginx mbuo buatc cing, buatc nqaengc nyei. Mv baac yiem Lugaa Sou da'6 zaang 46 yiemc, Yesu gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv! Yaac mv ei jienv yie mbuox nyei waac zoux? Naaiv naaic nuqv taux orqc, maaih mienh heuc Yesu zoux Ziouv nyei mienh. Maaih mienh heuc Yesu zoux Ziouv mv baac maiv nyiemc, maiv mbuoqc, maiv ei Ziouv nyei waac. Mv zieqv duqv Yesu nyei hatc maaz yiem ninh mbuo nyei maengc. Heuc Yesu zoux Ziouv caux mbuoqc Yesu zoux Ziouv naaic mv fih hnangv. Sienx Yesu fai ei Yesu yaac mv fih hnangv. Maaih mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac mv ei Yesu gorngv nyei waac yiem Ging-Sou. Hnangv Yaakopv Sou da'2 zaang 20 mingh taux 26 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Yaakopv zungv hnangv naaiv gorngv duqv naaiv mengh, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mv baac mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Hnangv naaic mbuo gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv mv baac mbuo mv mbuoqc ninh, mbuo mv nyiemc ninh, mbuo mv yiem ninh hatc maaz ga'ndiev naaic maiv lamh longc. Yesu gorngv yiem Matv^tai Sou da'7 zaang 21 mingh taux 23 gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv! Wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo buatc nqaengc gorngv ndongc naaiv orqc, kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Yesu ganh gorngv jienv mengh nyei orqc. Hnangv nor mv zeiz gorngv, O, yie mbuo heuc Ziouv, yie mbuo daux gaux yie gorngv Ziouv naaic, hnangv nor naaic ninh mbuo gengh sienx Yesu mi'aqv. Yesu gorngv jienv mengh nyei orqc, heuc jienv ninh Ziouv aah! Ziouv deix, mv zeiz dauh dauh mienh haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, mv baac kungx dongh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mv zeiz ih zanc orqc. Maaih deix mienh ih zanc mbuo gorngv ninh mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nyei, mv baac taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv! Aengx gorngv nzunc, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac. Mv deix naaiv maaih deix ninh mbuo ganh gorngv, ninh mbuo zungv mingh mbuox mienh taux Ging-Sou nyei jauv nyei, mingh zunh kuv fienx nyei, ninh mbuo zungv hnangv nor zoux nyei. Yie mbuo dengv meih mbuox mingh douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo corc zunc mienv nyei nor, ninh mbuo corc maaih hatc maaz nyei nor, yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv nyei. Ninh mbuo gorngv, mv deix naaiv ninh mbuo ganh gorngv ninh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo zoux naaiv, yie mbuo zoux naaiv, yie mbuo zoux naaiv weic Tin-Hungh nyei. Ih zanc da'maaih mienh hnangv nor nyei. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gunv biaux nqoi maah! So mbuo ziangh nyei, mbuo zoux nyei, biux mengh taux mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei hatc maaz, biux mengh gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz, ninh benx mbuo nyei Ziouv fai mv zeiz. Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, se gorngv mbuo zoux ninh nyei ba'gi yungh, mbuo zuqc haiz ninh nyei qiex yaac zieqv duqv ninh yaac gan ninh. So mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc zieqv duqv ninh nyei waac. Baulo gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx yie mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh waac nyei. Mbuo mv zieqv duqv weic zuqc mbuo mv sienx. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei orqc, Yesu mienh, mbuo oix zuqc zipv yaac oix zuqc zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc zipv Tin-Hungh hatc maaz yaac zuqc zieqv duqv Tin-Hungh hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, yiem diuh diuh jauv nyiemc Ziouv, mbuoqc Ziouv, mbuoqc Ziouv nyei eix, ziangh ei Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Yiem diuh diuh jauv mbuo zuqc nyiemc Ziouv, zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz, bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, zieqv duqv ninh zanc-zanc mangc jienv mbuo, goux jienv mbuo. Mbuo oix zuqc bangc ninh hnangv mbuo bangc diemv-diemv qiex nor. Diemv-diemv qiex mbuo bangc kaux oxygen oc, mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh hnangv nor zanc-zanc. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc zoux nyei, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, lorz ndaangc Tin-Hungh za'eix. Mbuo bangc Singx Lingh longc Ziouv nyei waac dorh mbuo nyei jauv, dorh mbuo ginv nyei, dorh mbuo nyei maengc. Weic naaiv se daaih gorngv mbuo mv huaang jienv gorngv zoux naaiv zoux wuov, mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor zoux. Mbuo zuqc zuov jienv Ziouv, bun Ziouv dorh. Jangx duqv yiem I^saa^laa^en nyei ziangh hoc ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov nyei orqc, ninh mbuo buatc mouc suiv, ninh mbuo buatc douz suiv, ninh mbuo se daaih suiv. Mv zeiz nor ninh mbuo zuov jienv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv yiem jienv wuov deic-bung-huaang orqc, ninh mbuo mv suiv, se gorngv buatc douz mv suiv, mouc mv suiv, weic zuqc Tin-Hungh mv heuc ninh mbuo suiv. Mbuo nyei maengc yaac zuqc hnangv nor nyei, mbuo zuqc gengh bangc kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, diemv-diemv jiex hnangv mbuo bangc kaux nor. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo haih mingh haih daaih mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei maengc duqv longx fai buangh ciouv, Mbuo duqv longx fai buangh kouv naanc, mbuo zuqc taaih Tin-Hungh. Mbuo zuqc zieqv duqv nyungc-nyungc longx nyei se yiem Tin-Hungh daaih. Waaic nyei jauv, orqv nyei jauv mbuo buangh zuqc oc, weic zuiz njiec baamh gen daaih, hnangv Yaagorpc Sou da'yietv zaang 17 yiemc nor. Hnoi-hnoi mbuo maaih nyei maengc, mbuo ziangh nyei oc, mbuo zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en, zieqv duqv Ziouv nyei fuqv, zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv kaux Ziouv, maiv dungx kaux ganh mengh baeqc. Yiem mbuo zoux nyei diuh diuh jauv fai gorngv nyungc-nyungc sic, oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih mbuo yangh horpc nyei jauv. Mouz deic dongh naaiv oc. Zieqv duqv Ziouv nyei hatc maaz yiem mbuo nyei maengc weic bun mbuo haih mouz deic, haih yangh duqv horpc Ziouv yiem naaiv baamh gen, haih zoux duqv horpc Ziouv nyei hnyouv. Ziouv naaic hnangv nor oc. Se gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv naaic, mbuo zoux ninh nyei bou naaic, mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc ninh. Se daaih gorngv heuc ninh, mbuo se daaih heuc ninh zoux Ziouv. Se gorngv mbuo mv maaih hnyouv oix zoux horpc ninh, mv maaih hnyouv oix muangx ninh, mv maaih hnyouv oix ei ninh, mbuo fungc haih heuc ninh zoux Ziouv? Heuc ninh zoux Ziouv weic zuqc mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc ninh yiem mbuo nyei maengc. Yesu mienh mbuo zieqv duqv ninh nyei hatc maaz, mbuo nyiemc ninh yiem mbuo nyei maengc. Haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc, haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo hnangv nor nyiemc ninh, mbuo hnangv nor mbuoqc ninh, mbuo hnangv nor ziangh weic ninh. Fai mbuo hnangv Yesu ganh gorngv nor, heuc jienv yie, Ziouv aac, Ziouv aac, wuov deix maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei eix wuov deix. Mbuo sienx ei, mbuo zieqv duqv ninh nyei hatc maaz, mbuo nyiemc ninh, yiem diuh diuh jauv mbuo ei ninh nyei fai? Mbuo zuiz-mienh mbuo mv dunh yunh, mv baac mbuo maaih hnyouv ei Tin-Hungh nyei waac, dongh mengh nyei naaiv Ging-Sou. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic dongh ei Ging-Sou nyei mienh, gan Yesu nyei mienh, gan Yesu nyei waac nyei mienh. Hnangv nor nor mbuo zuqc hiuv duqv Yesu nyei waac Ging-Sou. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo sienx Yesu daaih, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc Ziouv nyei waac mengh mengh nyei naaiv Ging-Sou mbuox yie mbuo hnangv nor ziangh, mbuox yie mbuo hnangv nor zoux. Biux mengh gorngv yie mbuo zieqv duqv meih zoux yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo mbuoqc meih, yie mbuo muangx meih, yie mbuo ei meih weic zuqc yie mbuo hnamv meih, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh zoux gong bun yie mbuo mouz laanh mienh haih maaih qaqv, haih maaih hnyouv, haih maaih banh zeic, haih mbuoqc meih, mbuoqc meih zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Yie bun yie mbuo haih zieqv duqv meih nyei hatc maaz yiem naaiv Ging-Sou gunv yie mbuo nyei maengc. Mv daan hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo zuqc ginv nyei, yie mbuo zuqc zoux nyei hnoi-hnoi yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo zuqc mangc dingc Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo zuqc nyiemc, bun yie mbuo zuqc mbuoqc, zuqc ei Ziouv nyei waac ginv, Ziouv nyei waac eix leiz njaaux yie mbuo hnangv nor zoux, yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, Zaangc Diex. Benx Ziouv nyei naamh nyouz se hnangv nor. Weic naaic, Zaangc Diex, yie mbuo hnoi-hnoi maaih qangx, yie mbuo zuqc ginv nyei. Mv baac bun yie mbuo ginv mbuoqc Ziouv, ginv muangx Ziouv, ginv ei Ziouv, weic zuqc yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Mouz laanh mienh haih kauv nyei yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo hiuv duqv nyei, Ziouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo fai, fai ninh mbuo ganh zoux Ziouv gunv ninh mbuo ganh nyei maengc. Zaangc Diex, bun yie mbuo kauv, bun yie mbuo zaah liuz hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo hiuv duqv nyei. Yie mbuo kauv liuz yie mbuo hiuv duqv nyei. Weic naaic bun yie mbuo zingx nyei bun Ziouv yaac zingx nyei bun yie mbuo ganh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.